Beci afsusor hotá. Aijja 9 bosór fán Rohingya koumor de asé sendafiya gorédde, zaga bo zagar mazé hás gorí dahá zadde, beca beci juan ókkol ek sangor mazé, ek dhaim mazé házar házar, lak lak Rohingyar uggúattu aró uggúa cúndor juan ókkol, uggúattu aró uggúa lamba, tol fikar, bahádur bahádur dehíte dehíte matár mazé de asé habos bañdí, "We want justice" en hoói hoói bañdí bañdí aijja duniyar muúntu 9 bosór fán duñredde, fottí din bidiyór mazé dekír, fottí bosór, bosóror mazé 8, 10 bar, 20 bar sendafiya gorédde eçé Rohingyar juan ókkol beca beci dahá za. Dhaim mazé házar, lak, endilla endilla. Burá manúic uddá dahá no za. Toi hoitó saidde mor Rohingyar juan ókkol, onorá to beggúne añáttu aró beci bála gorí buzó. Aijja ho bosór buzáiyo, añárar Rohingyar juan maiyafuain óite morotfuain óite beggúne matár mazé hoor bañdí bañdí, bouta dóri dóri, lekí lekí dhoóñr dhoóñr postar ókkol, "We want justice" ho bosór óiye buzódde. Rohingya koumoré 1942 óite dóriyeré Moge jinosaid gorédde aijja ho bosór óiye gona asé né? Zana asé né? Báfa asé né? Eddur dure eró 2016 óite e foijjonto duniyait zeto dóilla sistem asé, zeto dóilla de asé kaida kanun asé, zeto dóilla torika asé, iín beggín loiyóre Rohingyar mastor, moloi, juan, burá, hoicca, gura beggúne duniyair muúntu tuáñra tíyai tíyaiyóre zedin torika asé, beggín estemal gorí soór. Aijja 9 bosóror mazé, cótor mazé Rohingya koumor rait faite 100 pasentor mazé 1 pasen de asé tuáñra duniyair torfóttu Rohingya koumor rait fade ekkán jiníc duniyaittú gorí diya faijjó né? Mogor Rohingya koumoré Mog bagiye marat roiyé dé, harat roiyé dé, fura diyar roiyé dé, úntu 9 bosóror mazé ekkán puáinoré de asé, cótor mazé ekkán puáinoré de asé, ekkán jinícoré rukái faijjó né? Te étolla hoitó saidde mor Rohingyar juan ókkol, zibá thaim asé, aiccé, ibá honó abar louti nuaibóu. Ziyán onor juani e bosór asé, yían aiyédde bosór notáibou. Ziyán onor baháduri, onor hímmot asé, onottú pawar asé, yían aiyédde bosór notákibou. Yían onorá dekíyoré aiyódde noné. Aziya gura, hailla hoiccá, foóru burá. Hóiyat bicí baiththá ehónor thaimor mazé, ehónor zomanar mazé. Kétolla hoitó saidde, mor Ruáingar zowan ókkol, onorár thaimoré de asé, onorá engorí kiyólla behazor west gorí felor, zaya gorí felor. Ó mor Ruáingar zowan ókkol, onoráre Arkanor zominottú hár thaimor mazé, hár bidiyor mazé Arkan Ruáinga Salvation Armye ze honó torika loi tuáñráre welkam gorédde noné. Aiyó, añárár fúañti añára tuáñrálla entezar gorír. Tuáñra faát alok goillé goró, añárár fúañti mili goillé goró. Aiyó, Mogoré marogái, añárár Arkannán azad gorí. Añárár Arkan muró ói zargói. Añárár fara, añárár zobin, tuaine fafán, gas gusóla uçí zargói. Ziín sáf sutura asé, íinor mazé Mog ókkolé Mog fara aní aní buwái di felér. Añára iínoré azad gorí. Bormár hókumote Arkanoré Mogoré diyóre giyé goi. Añárár Arkannán añára sáf gorí. Añára de asé aziya endilla hímmot sára kiyólla óiyi? Honó Bormár hókumotor fira háiyoré tó honó Arkanottú de aiccé de noó. Añárár dóilla ódde uggúa Mog koum. Añáráttu aré hár ekkán zinícor mazé Arkanot táite dekí aiccé de, beggínor mazé komzur accíl de uggúa Mog koum. Bengor de fúañ, gal thúañ hái háiyore zindigi goijjé de koum. Musulmanor de asé, Ruáinga musulmanor gulami goittó de Mog koum. Aziya koum íbaré de asé Arkanoré añára di félai. Íbar fira hái, íbar mara hái, íbar dóre añára de asé nizor zobin Arkanoré de asé aziya félai diyóre Bangladecór zobinot, éilla oinno oinno decór zobinor mazé tíyai tíyaiyóre habos loiyóre, holom loi, kualar mazé habos baní baní kiyólla duniyaittú bisar sair? Añára ar hoóñtte buzíyum de? 9 bosór fán buzí saiyó de no né? Endilla aziya yó buzódde no né? 25 Agost 2025 buli hoiyóre din banaiyóre aziya yó buzí soódde no né? Rezal kiniyeli aiyér. Boiçók hottóttor Ruáingga koumolla. UN or mazé óibo né, ICC óibo né, ICJ r mazé óibo né, duniyait zedún adalot asé, beggúnor mazé Ruáingga koumor bisar duñijjé de no né? Rezal kiniyeli aiccé, dekódde no né, ahol asé de no né beggúnottú? Ekkán point asé de sirif Ruáingga koumor zobinor de right hók faito mone hoilé, behazor thaimoré borbad no di, nizor juaniré borbad no di, Arkanor zobinor mazé zibá Arkan Rohingya Salvation Army asé, itarar dhoilla gorí zetún niki Mog bagiré marar no táko, zetún Mog bagiré mari no furó, etún Arkanor dase hók honikka loi no dibó. Yián dase tuáñrare, añára Ruáingga koumor activity gorédde dase, activist ókkol, leader ókkol, ziín niki baár mikká asé, ítara boiçókottú, duniyair boiçók, insánor adalot ziín niki asé, iínor boiçókottú niyeli niyeli onoráre juaf ókkol dase Ruáingga zubanor mazé dedde iín onorá buzí no faró niki? Ó mor bái ain, zettóttor boiçókor mazé añára zair, ítara honódin ki gorí di no faribó. Mari dóriyoré Arkanottú Ruáinggar